Naupang kay shwaina bu bung somruk pasari na inchena inmi adoi at theizia inchena hi optunun rong takani inchena hian khovel hi a obet tlata anun rong viau le ngal anhena intulu to te chu hun le munram chang lo le nuam lo taka po atana in peturin atilui tlat thin chan om lovin mi a thinga za ngai na ommia lovin akhon lui bok mi pol a theina chak takania adu dan anga omlo te chu soiselin a musit thei khop mai mi hausa te chuan athil ti dan chuak thar zel chu midang khum tumnan man antuma mi om thei deu hole re thei te chuan an chunga mi te ti ang ti ve tumin an beina sem em boka an sum le tha in atlin lawa nei tral an tum tho phei chuan phur zo lo deuh tho thleng hialin an ha pha thin tam tak chuan an thom hno chu nal tak le moi tak po lani se athar a chhuah chuan engti nama an ni lo hlui hlo nemo chei that emo ani mai inchena thar chuak reng mai phena phusaber le chena saber setana chu inchena dan narana chuan alung oi ngai lova nung chang le taksa hrisel ne ti chethei tur inchena thar duang chuak turin abuai em reng bok ahman ruwa te chu an hlotlin em awangin ne tu ani bere inchena mai chama ama chebai buk tu te thahnem ngai na mit del le hrisel na ti chezonga atna chuan athu hnuaya olsam taka mitam tak ada thewangin thi na meu po hlimin anuini inchena chuak thar achil na hi rilulam natna ania nun thar nei to hnuwa chomzel tlak anilo chanchin tha in titura min du te zom tur chuan inchena thak dang lam te atul chang atamang michen khatin antor dan pathian le khathu in minzir tir dan le tunla inchena chuak thar zelin titura mi a cho te hi anwa handang lam kher em kumzatlem te kalta emo kum sombi tlem te kalta emo chau po kha han thlir kir te u nuza om pathian chi mi le rin om pa ngai takta na moi lo tur ti chiang sa avatam om em nula re thei ve te po in ti enge mo vel nan khovot pon poisalov vin an korfwal chu ahlangin an ha a an nun na point ator pha rengani midang tam tak chuan na tak taka mi hausa in the kwal vel chu otin moi lo po an soilo chung ko tam takin an re thei pha patam tak phei chuan an nu pui te le an fa te in chena hau tak lutuk en kolnan poisa an ei ruk pha ani lo le an tlak chiat pha hial ani in chena a chil na hian chandam na din mun ati der thong thei chapona le inti veina te chu mun tina mu tura oma ma se ma ni moina mu tuma da thalang en chin ti hian hring nun da thalang lian pathian dana in en tum na ril ru chu an nei hau silo he in chena a chil na hian mihring nung changa in ngai tlom na te du om na te le thu hnuai rol na te hi ati chheveka pathian biak na tur hun tha thinlunga in ngai tu an le tongtrai na ne na pathian thu zirna hun tha zong a eral vek bok christian tu ma in atharau chandam na din hun ti der thong lovin mi ti beidong the khovel in chena te hi azom theilo mi mitlak do na in chung ko din mun ati der thong krista khongai na azara nu te hian naro pui tak an thok theani hei hi ria in setana chuan in chena thar mu chwa tumin na athok na sa a mi mit lak do na ril ru in tun lai christian in tinu ho ril ru le thinlung alak pe na an fa te en kol na le zirtir na hun emo an ril ru le nung chang siam na hun emo an fa te en ton tlaka
thil tha ti man mi lo tura siame mo chu atum lian takani setana chuan nu beril ru le omdan mun soma mun kwa a chuan chung ko pumpui ril ru chu in chei tu le trulawa in the lar turin anei sak theya nu ber aman he to chuan no pong ho chu bel chung sa a angai mi mai ni nu berin a chandam tu aya in cheina angai na zo ko wangin no pangte po in an chandam na ain in cheina nung chang an hritam jok bok nu le pa tele an fa te chu mishing nuna thil dik ber thum ber le thaber ruksak anita in cheina a chil wangin ramlo thleng turatana in buat seina atang chuan bum chwa in an omta ani chu in cheina tuipui phone dan ngamlo wangani nutam takril ruha na chanchu an hunlai in cheina phak an tum wangani heng in cheina chuak tharin taksa rilru le nungchang hriselna a khoi poi dan hi ara thlak asin thudika ding het ngam lovin nu ho chuan tun laia ngai dan tlanglon tak phone vel hi an in len kwal tira Christiana in tinu ho chuan in chena pathian tu mitam zok te ti dan zui an cha ka wangin zirtirna thubul chu an phatsan fo bok an chia le thashe na chuan tha atilo ma se thil thalo dowa dingam turin an huai sen tok lo ani ber mai nu le pa te u fim khur ro nu le pa te hian an fa te chu thom numan to na tak taka chei moi an hak tira anin me zia soin an fa te chu an fak zui chiam thin heng nu le pa mol tak tak te hian setanan an thil ti dan alo thlop zia le athak takin an thil ti chu chunzom zel se tia alo tur dan chu muthei se an mang ang mutang nutam tak harsatna in fanu te khan an in cheina ni lo mi in chei dan chu mungat se chu an ot ve hle ang ani lo puin mi nei ang du lovin in rin na awanga pek rem chi alwa in ngai in cheina chuak thar chu an du tlat thei boka he thila wang hian an nu izat chu phalin chanchin tha zirtirna anga an ma ni chu siam lovin nangma ni zokha an du dana an thunun cheu in phalem kan fat hi pathian mit muwa chuan hlut tak an ni a chu wangin pathian thu chu zirtirila akong te chu izo puyang u wanina faktlak nun nei khopa in fat zirtir chu in zalen na ani kan fate chu khovel in cheina chuak thar zui ve zel turin fui lowila zirtirna dik tak pek na a kan rin om phot chuan hetiang hi chu an tilo mayang khovel in cheina chuak thar zel hi chuan ho na riawan neya chu wangin het taka dingin in dongam turani in thelar chakna ra chu in cheina le nom sak du na hian mi sang tam tak nun hlimna ati chhia ani mi then khat pathian mangaya athu pek zom in ti tam tak chuan tlin lo chungin heng mi te hi a theina apianga an entona chuti chuan Christian ming chu an la chom ve reng si ani thalai then khat in thelar chak lutuk la chuan du to ka anin chei thei a nuam sip an bol theina ani don phot chuan lom takin an Christian ming chu an ban san hnial mi alo thung nal tum wanga hun tam tak in cheina na khoral thin chung kwa te chu isuan hlat taka tanga a mu thei pui kung angkha ani he thei pui kung hi dikna ma a chuan du ave hlu meya ma se Krista alokal hnaya akung bula tanga a ler thleng a ara a hanzon chuan a hna mai lo chu engma a hmutalo ara nge chau du a kal ani si pathian fanute lomna ani velo he khovel mamo tamna hun le harsat na huna hian in cheile
inti nal tumwanga hun khoral lo po in tho tur trul le poimo tak tam tok hle van lal fanu lal chung ko zinga mi te chuan van ram nen anin zom reng theinan le khovel tlan tu nen an tho ho reng theinana nun sang jok nei chu an mo phurna rit taka anda a he na a in nam hnoina nei tereng reng chuan hun hnunga mi chi ho ril ru le ngei tuana la bo fek thei in cheina chuak thara hian lung oina an mu ve lowang pathian fanute an ni tak zet chuan an nung chang athiang hlimanga khotlang nun ti bol hlo thei bo ruak in cheina an mu hian an chan dam tu ang khan khongeina awanga cho tho in an omjok donani Kristan ama thei tok china tanga mishing te tan athok ang khan an ni po hian Krista khongeina trompui chungin an ma ani huam china an thei tok le an rim chandan ang zelin tharau boral me te chandam na na chu an thokang